Togotigana na roboti oruoro goichania togende goika ase kaunti ya Nyamira abo rituke erimorioka magigayo yokabeiro mu waziri w'oborendi bw'ime na boigotsemi Dr. Fred Okengo Matiang'i na boigone rombe yonsi yensemeria ekwamerire serikali gose the United Opposition gokora etaro yabo orogongoro westanigo etari yo yaimukiri ebirengerero anene mono akoro ase abantu bensemo ya Nyamira gose anene mono koro ase ababwata nibe kiama keria kia UPA bakorawa no mu coordinator bwe kiama ekyo korwa county ya Nyamira John Moriasi nigo bagokeire okwariganirwa abaraya bwo babete bakwariganirwa korwa ensemeyo ya Western asebo igo barure okuboria guchesa bagusi kogendera kwerikia ase kiama ekyo nabo igo kwesokia buna egesaku nabo igo omuntu yomo kogenda gwakera umuske Dr. Fred Okengo Matiang'i koko oyore neganga gosobwate nerango yoko cyakoriye ekero kyoborayi bwense asobochore wari mutwe wo mwaka 2027 fatike digisemba na roboto irasenchira ereyo bwekirano Rituko erimorioka maiga yoyo kabeire omowaziri w'oborendi bw'ime omoske Dr. Fred Matiang'i amo nerombe yabo bakwamireria eserikali gukora etaro yabo asorogongo rwa Western nigo ababwatani b'ekiama kia UPA bakorawa no chief coordinator John Moriasi besokire na kogokera ukwariganirwa ukwo omoske Matiang'i ariganetiwe asorogongo rwa Western twalego gutara Western yegima county sano twawete welcome to yamono ogo kumibwo kabantu baterutingana magana makongu nende bagatewa Fred Matiang'i nere batagitumye president vamos a positive ya mono que era que twali tukwa na abantu abapento bali mo bonsipi lakini wona que Fred Matiang'i tukwana yabari wakachinko bichugo 14 ba riviata ne babuye bichugo yo tukweli ndo awa sana ngambi ya mono ga twakore la sita matukata toga slogan ya Savisa Kenya tingana lile neto bwate no musike Fred Matiang'i yore kuchikoba the president no go sibiense ya ito konye sibia obuchabu bwa beiro robu moroche bwa abductions bwa sasi na rotuta etachi gusibya buno murai ababwatani abaiga bairire chingakie chiga na kuboria abagusi kogenderera komosira omoske Dr. Fred Matiang'i oyo ogendereire korokia erango yekerogo kyoborayi bwense boigo nigo bapurire abagusi bagenderere kwerika asobonke ase ekiama ekeiga kia UPA musi bali konya bagata bona UPA ne fira kipati ya omugaka nyaribo na bisesa na bagaka secretary wana UPA mbona yangeire nanka Kenya ngima bali bonsi bali gusi leaders babagana iria baswa UPA ba members ebyama biru bya gusi biro kyamagara kyakengere bakachupiri we have only one cause to support our national leader Okengo Matiang'i tuerejeste na into abagusi toro kyo mufano myonye tokunyara gwanjuga ali Western aso obonge ntungi tutanyarira korejesta sobongegera toro kyo bwanjani bwa weigoro mono kurase ensemo yaye omusasiroti omonene bwe parish ya Rangenyo Fata Bernard Nyangeri nigo esokire maiso marore na kuboria abagusi ko baribwa erimo na kumubwatisia omoske Fred Matiang'i aseganga yaye yokoria ekerogo kyoborayi bwense twabeire kuno bono bugesiasa tokona kominyokani kujimata rotera iga mumuro totenga mumuro mintonara igo monene lakini yakarako ewe keki goja kabako ga bitangani abantu akuriye limbali bawo kwano munu wayene amonere nenje bono kuwase inkaranstega yando chenga anyendi mwale ngikonyara Matiang'i nalega iga nali kubuli cheni sibonsi pama bwasi korusiye na Kenya egere pawro kiaba Kenya bandi muna abantu balia mbaroche kurugai naende ntobwate ebirengo asitokumubeka igoruga utwate omuntu yo nasokaga buna bakoneka Hengana ejeiga yomugusi gocha amo na kubwatisia Matiang'i nigo poigo ya irwe chinguru no mwanasiasa Kefa Kiriago kurwase wodi ya bomwagamo sametango kwa Kefa Kiriago bomwagamo na buchikora around yaeta kuripati ya PBOK ikono ntuna bagusi asingenjo mwana itotere Fred Matiang'i
Kitabe magayae. Nake tuju kubaga nwando si pino ni gorari. Yato ntu watu mundu ndo kutupagire. Nabole pipi okay. Nabole odiem. Nabole UDA. Lakini to support matia. Este nsa sa wetu wa usiga. Baba chikura bomsi pi. Ngeto tra toro murai ntu wa tie kali. Kubwatekana amonetaro eyo nigo ababwatani abaiga bekyama kya UPA boigo baenekire buna ase sabari eya sorogongo rwa Western nigo babete bakuigura chabisi ao chikyama kya UPA. Kwa kupitia kwa hiyo mkutano tulikuwa nayo tumepata wala ambao wataenda kung'ang'ania hasa Maraba constituency kuna by election. Tumepata mchumbe huko. The next few months tutaenda kufanya campaign kama hupa. Hinko reporter ya tembe kurase bunge eyeiga ya West Mugirango imeye county ya Nyamira. Jeff Atigad Kisemba.